Nyob zoo me nyuam Nkauj Nuj. Koj tuaj dab tsi ntawm tej hav vaj hav tsuag no na? Tuaj ncig ua si xwb os. Koj tuaj ncig si xwb no a? Yog li koj ib leeg tuaj xwb los? Ib leeg xwb. Yog li peb nrog koj tham me me no puas tau na? Tau. Koj puas tau luag thiab? Cov, qhia rau peb tias cov koj tseem tab tom nyob ntawm ko yog dab tsi? Yog mus zoo nkauj tag npaum ko li. Cov no peb muab hu ua ntoo txiv khawb no yom. Ntoo txiv khawb no. Ho lus Nyab Laj mas peb muab hu ua cây mận no. Koj thov noj lub cây mận, koj noj lub quả mận tim ko peb saib qaub los qaj. Tim ko ne, no ne. Qaub los koj lam noj saib. Iab los koj noj kas nyaa peb saib ib zag saib. Koj, qab los qaub? Qab mas. Koj yuav tsum luag ntxhi xwb, qab them no quaj. Ab ha, ntxim sab tag tag. Ntxim sab tag tag li. Coob nkauj na, tus no mas twb tsis hais nej kuv los xwb kuv twb saib tsis dhuav li xyov li lauj niam yau. Xyov kuv yuav ua cas li lauj. Kuv kheev lam plhis tau los ua ib tug txiv neej ces ntshe kuv twb los ua ib tug txiv neej kuv yuav tham nws ib leeg xwb. Leej twg yuav tau tus ntxhais no mas ntshe lub neej los sij yuav tawg paj txi txiv them no cov phooj ywg na. Koj hais ob peb lo lus rau cov phooj ywg ntawm no saib. Nyob zoo cov phooj ywg no. Xyoo tshiab no ces tuaj ncig ua si na no ces kuj tuaj ntsib tus, kuj tuaj ntsib tus me ntxhais yom. Thov kom cov phooj ywg nyob saum YouTube los yog tias Facebook no yom, xyoo tshiab lawm ces thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nrhiav tau tus hlub kom hlub hlub nej sawv daws na. Es yog tias tsis tau muaj tus hlub thiab es yog tias leej twg ho xav nrog ua phooj ywg no los mus rau hauv lub nick Face hu tias Ci Nra no yom. Es keb mas tuaj rau kuv, kuv nrog nej sawv daws ua phooj ywg thiab. Kuv tsis muaj phooj ywg, kuv xav muaj phooj ywg thiab. Kuv tsis tau muaj tus hlub thiab, kuv xav muaj tus hlub thiab. Es tias leej twg nyiam kuv los ua kuv tus hlub tau na yom. Zoo nkauj luaj ko es tsis muaj tus hlub no ntshe koj dag xwb pob. Kuv tsis muaj. Tsis muaj tiag tiag li. Yog tias peb paub tias koj muaj lawm koj dag peb xwb no peb cem koj lauj. Tiag tiag li. Zoo nkauj tag npaum ko tsis tau muaj tus hlub xwb no mas kuv txhawj koj xwb. Suav tes tsis muaj neeg nyiam li thiab.